Къоман ламасташ. Программин спонсор ю Нохчийн дарбан хиш компани. Маршалла ду шуьга, хьоме махкахой. Юха а Грозный радион эфирехь ю «Къоман ламасташ» цӀе йолу передача. И дӀахьош верг ву журналист Муцараев Алхазар. Ас тахана а, юха а студи хьошалгӀа кхайкхи Шелара къона поэт Минцаев Ӏалви. Марша вогӀийла, Ӏалви. Делера салам-маршалла хуьлда. Ӏалви, селхана вайшинна передача чекхъяьллачул тӀаьхьа соьга масийтта, къоначарах хир бара уьш, соьга масийтта телефон туьйхи, электронный адрес тӀе кехат а язйи, иштта ахь кхайкхина волу хьан хьаштагӀий, хьан фамили йоккхуш, хьан цӀе йоккхуш, вуьйцуш дер ду царна. И ша ма вара поэт, цуьнга шен кхоллараллах лаьцна дийцийта мегар дацара те? ТӀедогӀуш нохчийн меттан де а дара, къоначара мотт муха буьйцу, цара муха язйо а хуур дара тхуна аьлла, дехар дина соьга. Цул сов, со тахана Шела гӀалин йоккха хазачтогӀанийн культуран цӀийнехь хьан поэзин суьйренгахь хили. Суна ахь дӀаеш йолу байташ Ӏаламат хазахийти. Кхин а суна хазахеттарг хӀун дарий, цигахь дуккха а ишколера бераш дара даьхкина. Суна хьахетарехь, иштта мероприятеш кест-кеста хилар иза чӀогӀа мехала ду вайн, вайн республикан мехкадас 2023-гӀа шо нохчийн меттан шо ду аьлла дӀакхайкхийна хилар. Цундела шу, ахь болх беш йолу культуран цӀийнехь хьо-м, ас хьан хӀун болх беш, шу хӀун мича даржехь олу хаьттира шу куьйгалхочуьнга. Цо элира, хьо берашца иштта и нохчийн мотт, стих кхоллар, и шадерг и хӀума, бераш йолу секци ю бохуш цо ахь куьйгалла деш ерг. ТӀаккха хьайна лаахь цунах лаьцна эр ду ахь, тахана вай дийцар хьох лаьцна хир ду. Дийцахьа, Ӏалви, хьо мичара ву, муха кхаьчна хьо таханлерчу хӀокху лакхене, хьалха хилла болу хьо «Вайнах» ансамбль, «Хелхар» ансамблехь хилар вай цхьа ши шо герга хьалха дийцина, оцу хенахь хьан поэзих лаьцна вай ши хӀумма а ца элира. Хьо 11 пачхьалкхехь хилла Европехь, российский дуккха регионашкахь хилла, тоьллачарах цхьаъ хелхарча вара, делахь а, цхьана хӀуманна муха делахь а, оцу «Хелхар» ансамбль юкъара хьо дӀавелира, дӀаваьллехь хьан культурица, искусствоца, къаьсттина тӀаьхьара заманахь литературица йолуш йолу зӀе хаьдда а яц, мелхо а и чӀагӀлуш ю. Дийцахьа, Ӏалви, хьо мила ву? Со цӀера Шелара ву, Шелахь вина а, кхиъна а ву. Бакъдерг дийцича, хӀокху поэзи вер ву ала, хӀокху некъа тӀехь къахьоьгур ду ала, цкъа а дагадеана дацара, бераллехь дуьйна. Денана яра, бакъдерг дийцича, шен иштта цхьа мукъамаш хилар, цунна шен сагатделлаш, син Ӏовжамехь иштта дӀаолуш, цунах ду аьлла ца хаьа суна иза, тхан да доьзалехь хилла вацара. Сан 20 шо кхочуш иштта герга хан-м яра сан, оцу хенахь дуьххьара цхьацца сийсаш хьекха со волавелира, волавеллачул тӀаьхьара Олхазар веара вайга. ХӀара веша, Ас и ма дийца аьллера. Да, иштта цхьацца болх беш волуш хӀара вайга веана, цо Дарбанча вара-кх, да, хӀинца ву, да, мула, жим могуш волчу. ХӀокхо хьагӀийра-кх тӀаккха, иштта цхьацца хӀума лелош вара, хӀокхо лелош дерг хӀун ду хьажа аьлла. ХӀокхо иштта аса язйина болх хьаэцна, и тетрадь цӀа даьхьа, масех дийнахь дитира. Юха суна цхьацца агӀонаш хӀара, хӀара, хӀара еша аьлла билгал вира хӀокхо. Дикачунна куьйга дӀалур ву хьуна аьлла, тхан дега иштта чӀагӀо а йина, цхьа Делан къемат кхунах бахьана делира суна. Союз писателей, оцу юкъа а вахана, дуккха къона яздархой а бевзи суна царах, кхунах иштта бахьана даьлла. Дуккха дика нах бевзи. Кхунна Дела реза хила, баркалла ала луур дара суна. Массарна хила. Хьо-м оцу «Синмаршо» тобанна юкъахь ма ву, Ӏалви, хӀинца вуй? ХӀаъ, ву цу юкъахь. Цу юкъахь цӀе яххана ду вай къоман поэташ, яздархой бу? Иштта гуларш ара йоьлу тхан. Иштта сан цхьацца зорбане йоьлура байташ. Дуьххьара «Зама» газете, «Орг» журнале а ели сан, «Даймохк» газете а ели сан. Ю иштта къона яздархой масех гулар а ю, оцу юкъа а ара йоьлура сан. Дала иштта сайна схьалуш йолу ойланаш вовшах тосуш, цу тӀехь къа а хьоьгу сих-сиха. Уьш хӀинца хьалха санна ца язло, бакъдерг дийцича, хӀун ду и цунах лаьцна ала ца хаьа суна, баттахь цхьаъ, шиъ иштта язъяр нисло-кх сан. Ӏалви, ас йийцар хьайн оцу поэзин суьйренехь элира, хьо дуьххьара догӀний, дуьххьара хӀуттуш ву, иштта ешархоша, зрителаша аьлла, хьовсархоша догӀний. ХӀетте а хьо баш воьхна вацара, хьуна зеделларг ма дара беллачу тӀехьа дуккха пачхьалкхашка, дуккха эзарнаш, эзарнаш нахана хьалха хӀиттина вара хьо. Делахь сийсара санна, хьайн юьртахошна, хьайн гӀалахошна уллехь иштта ши-кхо метр бен йоцуш, иштта волун дела, жиммал цхьа иштта, жимма хаалора-кх суна, хьо жиммал цхьа иштта эхь хеташ вуй. ТӀаккха дукха хала дарий хьуна сийсара дуьххьарлера хьайн поэзи суьйре дӀаяхьа? Бакъдерг дийцича, хало дара дуьххьара юкъа ваьлча, хӀунда аьлча хелха волчу хенахь оцу тобанна юкъахьа 8 хуьлуш, 12 хуьлуш, 16 хуьлуш, кӀант, йоӀ иштта хуьлуш, тӀаккха нахана хьалха латтар кӀезиг хилар хьан даим дӀасавеччахь хуьлу оцу хелхар юкъахь. ТӀаккха хьо юкъа а ваьлла, нахана хьалха хьо а гойтуш, тӀаккха дош олуш хилча, къаьсттина хала хуьлу иза. Тидам чӀогӀа тӀебоьду? Тидам хуьлу, хьовсар, хьуна цхьанна тӀехь сацар хуьлу массеран хьежамаш. Цунах дуьххьара юкъа ваьлча, эхь хеташ вара со, юха жим-жим долуш, эхь. Йо, метта яра хьо, 10 минот яьлча. Метта яра. Бакъдерг дийцича, сан цӀарах еш дуьххьара йина яра, жима хало ду, юха жима Ӏийна, цхьа масех бутт баьлча кхин цкъа йийр ю, иштта хӀума ду-м ала мелира. Дала мукъ лахь. Таханлерчу дийнахь хьо муьлхачу поэтийн лорах вогӀуш ву аьлла хета хьуна? Я вуьшта хаттар ло ас хьоьга, хьуна дуьххьара йовзийна говзарш, байташ, произведенеш хьенан йиш ю, Ӏалви? Дуьххьара со волалучу хенахь эр ду аса, Ахьмад Сулейманов, цунниг яра ас ешнарг. ТӀаккха ахь сийсара еш шийнехь дош иза, и безам хилла-кх хьан цига хьабахьаш верг, хилий? Ахьмад Сулейманов, вайн ма-аллара, Ахьмад Сулеймановх дагабовлуш тӀелелаш хӀинца вайна гӀарабевлла яздинчарах Бисултанов Апти верг, тӀаккха Муса Биксултанов верг, Леча Абдуллаев, иштта цунна юкъара цхьаьна хьалакхиънарш бу уьш, цунах Ахмадов Муса. Ахмадов Муса ву, хӀа. Исмаилов Абу цхьаьна. Бу дуккха царах, цунах даьлла беркат ду. ТӀаккха хӀинца царах хьаболуш пайда бу, тӀаккха хӀокху Синмаршо тоба вай ма-аллара, къона яздархо цхьаьнакхетар, Союз писателей, цигахь тхо сих-сиха цхьаьнакхеташ дара Ахмадов Мусаца, Лечица, Абдуллаев, тӀаккха Биксултанов Мусаца, царах чӀогӀа дуккха пайда хьа а баьлла тхуна. КхидӀа а муха хӀун дан деза, муьлхарг веша веза, эзаршкахь шаьш и книгаш ешна дерг царна хаьа хьуна билггал муьлхарг еша еза. Иштта чӀогӀа дика пайда хьаболуш меттиг ю тӀаккха. Иштта язъян луучаьрга, къона болчаьрга ала луур дара-кх, вай гӀалахь ю иза, цига шу догӀийла аьлла. Ӏалви, хьо мо оций хаьа суна. Со а наггахь Ӏуьйранна а, суьйранна а велосипед тохкуш, Шелар йисте волу, гӀала йисте, хьалха-м эвла йисте алара. ГӀала йистехь йина Ӏаламат хаза физкультурный комплекс ю «Вайнах» цӀе а йолуш. Шу цигахь кегий нах иштта цхьаьна кхетий, иштта футбол ловзуш хуьлу. Ӏалви, цхьаболчу кегий наха, иштта оьгӀазвахийта ца лаьа суна, иштта цхьа сигаьрка ур бохкуш, иштта цхьа пхьоьгӀа а ца хуьлу церан, цхьа дийнахь сарралц вай Шелахь ду иза, кхечанхьа ду иза, иштта Ӏаш хуьлу. Я спортца, я поэзица, я шена лаахь дечиг-пондар локхура цо, я докъар хьокхура цо, косилка а ца юьйцу ас, мангалца шен дегӀ жима онда хилийта, шен жима мышцаш хилийта. И хӀума хӀинца кегийрхошна цхьа физически долу хӀума и цхьа баш ца деза-кх, и хӀун ду? Спортхой бу вай, фитнес-клубаш ю, дуккха а ду хӀума, шайн догӀмаш, къаьсттина пхьаьрш там деш, кхин хӀума кегий нах бу. Делахь цхьа жимма дегӀана синмаршо луш, иштта и хӀума дукха дац-кх иза. Оццул вай спортивный комплексаш ю, масситта догӀмаш залаш ю, секцеш ю, Шелахь цхьаьна догӀмаш плавательный бассейнаш ю. Цхьа массовый хӀунда дац и хӀума, Ӏалви? Хьан хенара нехан 20, 30 шаре болу кегий нах бу-кх уьш, иштта цхьа жимма партал хета суна уьш, тхайчу гӀуре хьаьжча. Дуьйцуш хеза суна, со доггара воккха вацахь хьалха, белхан меттиг болх ца беш верг а, муьлххарг а, болх беш ву вац хатта а, болх карабойту, иштта меттиг хилар бан, тӀаккха хӀинца вайна дукхегара телефонег, компьютерег игра ловза атталла дац, и гӀула сайна тӀехь аьлча а бан ас, са иштта кхин хӀума ца хилча воьдуш ву, иштта сайн футбол, дегӀ меттах даккха, цхьана агӀора и оьрсийн маттахь аьлча, и спорт яра хьуна могушаллина пайде ю-кх иза. Лоьраша хьуна волавалар, 3 километр волавелла, дика ду олу-кх и волавалар. Цхьана агӀор лелаш хилча дика хир дара аьлла хета. Делахь шортта бертахь а, шортта къахьоьгуш хила-м хуьлу цигахь спорт лелаш берш, борьба, бокс, футбол а шортта хуьлу. Кхечу юьртара хьабогӀуш ловш а хуьлу тӀаккха. Турнираш, къовсамаш хуьлу цигахь дӀахьош дуй хӀора шарахь а. Цу юкъахь дакъа лоцуш хазахета оцу хӀуманна царна ловш а. Цхьа бертахь самукъадолуш меттиг хуьлу, ца вевзарг вовзар хуьлу цигахь иштта. Ӏалви, лечкъор дац ас, ахь со гучуваьккхира 13 шо хьалха шу деца къамел долуш, юха цо хьо ешал байт аьлла дӀа а хӀоьттина, куьйгаш вахьа а дайтина, цхьа салтичо санна инарла хьалха ахьа байт дийшира, хӀумма ледара ца оьшу. Хьо вай радио ладогӀархошна жима стаг санна хӀинца вайза гӀеххьачул. Ас хьо дӀакхайкхийна поэт ву аьлла. ТӀаккха и ахьа тӀечӀагӀдан деза хӀинца. Хьайн озаца хьайн байташ йоьшу. ХӀинца йисина хан хьан байташ лорур ю-кх вай. Хьайна лууш ерг дӀа а йоьшуш, хӀума де хӀинца. Къаьсттина вай литературехь дӀа мел язъеш дукха дерг оцу ненах лаьцна хуьлу, делахь нана вайна ма-хаъара еза ю. Дех ала а дош хила дезара аьлла хета, делахь са иштта яцара, язъян а со гӀертара, цхьа иштта ойланаш ца хиларх суна коьртахь, хӀинца язйийр ю, тӀаккха язйийр ю бохуш. Иштта цхьа кхо-диъ шо ду да меттахь волу, цомгуш хилла. Ткъа оццунах цхьа син Ӏовжам хилла, язъялур яра те аьлла, иштта дӀаволавеллачуьра язйина дена леррина иштта цхьа байт яра со олхазар, и йоьшур яра. Еша луй. Хьан нуьцкъала хилла когаш, текхаш долчу берех тарбеш, хьан зоьртала хилла куьйгаш, цхьа кӀедачу серех тардеш. И сингаттам олу кема, хьан гӀовланга охьа доссош, хьан ойланийн сирла тӀемаш, дӀо шаломах тера гӀорош. Хьан бӀаьргех цхьа кӀеззиг хердеш, боьлкъазарна дезна бӀаьрса, хьан лергех цхьа кӀеззиг хердеш, цу лаьхьана дезна лерса. И хьан дега цӀийна кораш, дохадарца хьоькхуш мох шен, и кӀай духар долу лоьраш, бохабарца гойтуш юьхь шен. Сан са ойуш хилла велар, хуьйцуш цу хьан юьхьа тӀера, цу цамгаро юьтуш шелар, беара хьан синна кхерам. Цхьа цӀеххьана хьан месаша, дама санна басар ийци, цӀе кхобучу цу несарша санна боьхкуш ахь мотт хийци. Хьайн синтема пеша чуьра дӀаяйна цӀе лато гӀерташ, доӀанаш тӀехь бӀаьргех туьра хиш Ӏена хьан сецо гӀертарх. Мел хан яьлла цу некъашна и хьан когийн лараш газа, мел хан яьлла цу белхашна гӀуллакх деш хьан куьйгаш газа. Ткъа тахана, хьайн ма-хуьллу дага луьйцуш ирсе хенаш, да, хьо кӀайчу меттахь Ӏуьллу, хьо товелла гарца гӀенаш. Цхьа дитту хьан могашаллий денна цхьацца гӀалуш дакъа, ма ца лаьа комаьршаллий хьан дегахи цкъа а лакъа. Хьалуй, Дела реза хила хьуна и язъярна а, и ешарна а, ас вай радио ладугӀурхойн цӀарах олу иза. Халахеташ делахь а, чӀогӀа халахеташ хӀума ду суна и, да-нана дӀадаьлчи, мел гена паналлехь велахь, Ӏедало чувоьллина вац, цхьа зулам делла. Тезета ца вогӀуш меттиг хуьлу-кх вай. Ваьший да хьалха дала хӀума дац, делахь шен са Делан балхаца схьадаьккхина волу дай-наний хиларший а ца вогӀу, хӀинца ахь суна дуккха а дон ойланаш ян хӀума дитира и байт ешарца. Ӏалуй, тӀаккха хьан ненах лаьцна, Ӏаламах лаьцна, безамах лаьцна юй хаьа суна уьш, ахь сийсара уьш ткъех йийшира. Ас хьоьга аьлла-кх, хьайна бӀегӀийла хеттарг дӀаешахь кхин. Ю, олхазар, аша ненах лаьцна «Дахар седа» аьлла язйина ю хӀара, 2018-чу шарахь хӀара йовзийтур ю ас. Сан бӀаьргашна дуьне кхолар, нана, хьан гӀелделча болар. Сан бӀаьргашна дуьне къежар, нана, хьо соь йоьлуш хьежар. ГӀа буц техка махо хьоьстуш, сов баьлча цо и цоьсту. Нана, хьан тӀех оьгӀазалла а малхехь ша бу, цкъа схьагаллал. Хьоьца дахар суна хазлой, туьхан чам шекарал марзло. Накхар мозийн тӀомал сиха, орцах кхачар ду хьан сица. Хилча стигала хӀотто лами, хилча кху дуьненнал чами, стигала ваьлла чами а эцна, дерриг седарчий схьаэцна. Цу чами чу уьш тардина, хӀора седа хьоьх тарбина, тахана я ца бохуш кхана, уьш лур дара хьуна, нана. Баркалла. Ӏалуй, наггахь цхьаьнакхетарш хуьлу-кх сан книга ешархошца, Шелахь а хуьлу, гӀалахь а хуьлу, кхечанхьа а хуьлу. Цара хотту-кх иштта яздархо, поэт хуьлучу хенахь, иштта филолог, филолог факультет яккха езий, иштта и дешан говзалла цхьа лакхара Ӏилмана дешар хьукматехь Ӏама дезий олий. ХӀинца суна хиъна-кх иза бакъ доций. Вай ма дуьнен тӀехь дуккха масалш ду, дехьа махкашкара а, Россин пачхьалкхера а, цхьа а лакхара дешар дешна а боцуш, дуьненахь шайн цӀераш йолуш лелош поэташ, яздархой а бу. Тахана, ас ма-аллара, нохчийн меттан де тӀекхочуш долуш, и филологин факультет цкъачунна вахаза а волуш, оццул нохчийн маттах дош олуш волу хьо, суна схьахетарехь, и факультет чекхъяьккхинчарал дуккха а цхьаболчарал и мотт дукха безаш ву, и безар бацара хьуна, хьайн са и лоруш ца хилча. Ӏалуй, кхин цхьаъ эша хьан аьтту белахь. ХӀара ас тӀаьххьара язйинчарах ю, вай меттан йозанах лаьрра иштта, цунна леррина. Делахь цхьаъ яра сан тохара нохчийн маттана леррина. Кхин доггара цхьа дика ца хеташ, гӀар ца йоккхуш, дӀалаттош, тӀехь болх бер бу бохуш, иштта яра тӀаккха олхазар, хӀара йоьшур ю-кх ас. Ненан меттан йозий, тӀам кагбелла хьозий, цхьана пхьегӀа чуьра хи моьлуш Ӏа дуьра. Хьоза кхоьру доьза ша кху лаьттахь дарна. Йоза кхоьру доьзал ша дицдина барна. Геннара тӀулг тоьхна, хьоза лаза динарг, вацара дог доьхна, эхь хета шен къина. Церг ялаза, доьлаш, долчу хенахь дуьйна хьуна шайца оьла тӀулгаш детташ буйнахь. Цу хьозанах санна, къа ца хеташ цуьрриг, хьо ца дита цхьанна кху лаьттара дерриг хьан хӀу кхачо луурш буйла сов хууш, хӀай, сан метта йоза, маьрша зевний хьоза. ХӀинца стигала дала лууш Ӏаш ду хьоза, шега диса ала лууш Ӏаш ду йоза. Шегахь рицкъа доцчо чов йой хьоза аз до, шегахь кхетам боцчо къарз дой йоза яздо. Суна хаьа хьуна астагӀа болар дуй хьан, суна хаьа хьуна дарба карор дуй а, буьрса шело гарх а, къиза гӀело ярх а, къар ца луш хьо лаьтта, хӀай сан йоза метта. Цхьана хенахь хьоза стигала тӀома дер ду, хьоза санна йоза могуш-маьрша хир ду. Дарба оьшуш хьоза делхарх терра оьшу тхуна хьо, хӀай йоза, кехат жайна доьшуш. Ткъа тахана йозий, тӀам кагбелла хьозий, цхьана пхьегӀа чуьра хи моьлуш Ӏа дуьра. Баркалла, Ӏали, и чӀогӀа философский байт ю. Хьоме махкахой, ас кхин цкъа вовзуьйту, тахана «Къоман лаамаш» передачехь дакъа лоцуш вара къона поэт, Шелара схьаваьлла а волуш волу Минцаев Ӏалви. Дела реза хуьлда, Ӏалви. Амин. Дела реза, Алхаза, хьуна а хилийла кху со кхайкхарна. Махкахой, оха цу тӀехь шу Ӏадика йо, марша Ӏойла шу. Аша ладуьйгӀира «Къоман ламасташ» цӀе йолчу передаче. Цу передачех шайна хетарг шу яздан йиш хир ю grozradio@mail.ru адресаца тхан электронный почте.